Perempuan, karya Burung Gereja. Wajahmu menangkapku untuk masuk lebih dalam kepada dirimu. Akhirnya aku hidup bersamamu, dan kutemukan ruangan dalam langkahmu begitu porak-poranda, tak dapat kujelaskan. Kukira ini luka itu yang membuatmu menitikan air mata saat kita mulai percakapan di atas motor itu. Aku kira kau tidak benar-benar patut melenyapkan luka ini dari getirnya suara tawamu. Aku kira kau membual seiring aku mencoba masuk lebih dalam ke hatimu. Hai perempuan yang terluka namun diam, berusaha sendiri namun gagal. Izinkan aku untuk merapikan ruangan dalam langkahmu. Izinkan aku menjaga langkahmu seiring kau mengejar mimpimu. Izinkan aku begitu ingin. Bekasi, 26 Juli 2019.